Família boot Fundasaun Cristal hamutuk ho grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili partisipa selebrasaun misa iha Kapela Santuáriu Nossa Senhora Virgem Peregrina, Fatubesi, munisípiu Ermera. Iha domingu fin semana ne'e, família boot husi Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili, partisipa selebrasaun misa ne'ebé prezide husi Amu Pastorál Kisarudu iha Kapela Santuáriu Nossa Senhora Virgem Peregrina Fatubesi, munisípiu Ermera. Iha omilia, amu selebrante Padre Donato de Jesus Marçal Carmelitas husu peregrinu no sarani sira hotu atu halo orasaun ho konsentrasaun, tuir de'it orasaun ne'ebé Na'i Jesus Kristu rasik hanorin mak Ami Aman. Orasaun Ami Aman, orasaun ida ne'ebé mais simples. Jesus dehan, se imi harohan karik labele reza naruk-naruk. Imi reza, tama ba uma laran, taka tiha odamatan, xave metin, imi hamulak mesak-mesak, imi-nia Aman ne'ebé subar, imi la haree, nia rona imi-nia halerik sira. Orasaun, sarani sira. Saida mak orasaun? Orasaun, ita ko'alia ho Maromak. La'ós ita ko'alia kona-ba Maromak. Berdoa itu berarti kita berbicara dengan Tuhan, bukan berbicara mengenai Tuhan. Liafuan rua ne'e la hanesan. Ko'alia ho Maromak, la'ós ko'alia kona-ba Maromak. Tanba ne'e, ita reza orasaun ne'e, reza ho fuan. La'ós ita reza, Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot ho Maromak. Maka semo ba semo mai. Hafoin remata iha partisipasaun selebrasaun misa Eukaristia Santu, iha biban ne'e mós, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, agradese ba domin ne'ebé Na'i Maromak haraik ba peregrinu sira iha Santuáriu Nossa Senhora Virgem Peregrina Fatubesi. Ne'ebé ami agradese amu, ohin ne'ebé ami simu ona, ne'ebé ami agradese ba amu, ba bensaun ne'ebé fó, i ami sei kontinua buras. Quer dizer, ida ne'ebé ami aprende doutrina, antes ke sai, antes atu sai primeira komuñaun, ami kaben-na'in sempre saida, maibé às vezes la la'o, às vezes tempu ne'ebé agora ne'e, ya, ita Arautos Evanjellu, atu ajuda ita-nia sarani sira, família sira, atu bele oinsá buka ita-nia relasaun ho Maromak, tanba ita isin no klamar ne'e, ema dehan isin, oke, ita bele halo bokur, maibé klamar kuandu krekas, ne'e mak ne'e ema hatete, dehan noi, mai ona, ne'e, às vezes ita kuandu saida ne'e, ne'ebé ami agradese, i ami Arautos Evanjellu hamutuk ho Cristal sei halo programa para tinan-tinan, ami sei sempre mai, i orsida mós ami hanesan Arautos Evanjellu hamutuk iha buat uitoan ne'ebé sei entrega, depois mós sira sei entrega ba hanesan ita-nia sarani sira ne'ebé presiza ajuda, i ita sei programa ba futuru, ami oinsá. Abílio Soares Fernandes, nu'udar vise-xefe Estasaun Misionária Virgem Peregrina Fatubesi, apresia ho vizita orasaun prosisaun peregrinasaun husi família boot Cristal no mós grupu Arautos do Evangelho husi Dili, iha duni konsentrasaun di'ak. Prezensa ka vizita husi família boot Fundasaun Cristal ninian, ami katekista sira hamutuk ho sarani sira apresia tebes. Iha buat lubuk ida ne'ebé maka sira bele halo, maka hanesan husi Fundasaun Cristal mai la'ós lori estudante sira de'it, maibé akumula mós ho grupu orasaun ninian hanesan Arautos do Evangelho, ne'ebé maka mai hamutuk ho reza iha ne'e, i depois hahú horisehik ne'ebé maka tama mai, reza horikalan, fahe tuir grupu-grupu, to'o meia-noite no bele to'o iha, horikalan remata iha 2 horas, até 3 horas madrugada. Fundasaun Cristal durante ne'e servisu hamutuk ho Apostoladu Oratóriu Imaculado Coração de Maria Arautos do Evangelho iha Dili, foku ba iha atividade vida espirituál, lori estátua Ilhas Na'in Feto husi Portugal, hodi halo prosisaun peregrinasaun ho orasaun, vizita família sarani sira iha fatin oioin, ho objetivu atu lori ema hakbesik an ba Maromak.